Bye, sir. My dost. he te lang gari ya. Nale traffic ka ke ki mi ko ni. Lam ta kai, lam ta kai traffic ki dia ka.